Pun Euro, kijing betip nam ta kubor la kam kibade tanat kam sipai kini kibade po ka Indo Tibetan Border Police Force Ministry of Home Affairs Government of India. Te kini kade sipang post jong driver recruitment for the post of constable driver online application only. Te kitu kibakwa bantew kibade jong post jong constable driver po ka ITBPF Indo Tibetan Border Police Force te sampai kene ke video hadu bakut nam ta ginon kam ke wede berkane te nam ta kane kalau sedang ka application online application mode will be open with effect from 27 June sedang adu ar punyu tarik menai June arjar apply but kan kut pada and will be closed on 26 July 2023 kan kut hau ar punyu tarik jung menai Julai te kanang don porba. The applicant are advised to check their eligibility before applying. Te piapan check chua ke eligibility kriteria chua pin apply mo kanang makanam don kano kajing tut anda pil apoi kita ki later stage pada. Kan hotel ki post ki beran page bah name of the post constable driver kade bitang jongi driver mo. Total vacancy baro kadon saus pak san papra. Te UR kadon sis pak khnai san tali, SC kadon nyo sau tali, ST kadon live nyo tali. OBC kanon shispa shipo but EWS South R. Te hangne ki banga phila ban yo kadai bitang ka ST berga UR, ha ka ST don live nyo ka UR long shispa kandai san. Siapa ni akun ni ki R tali kategori. The vacancy are tentative and may increase or decrease. Ka kini vacancy hadu hadin la dapat gila ban kiu gila ban hier mla ban tip tekin sepenem na ba ilang ba ka website www.recruitment kan mau kan website recruitment.itbpolice.nic.in ngan sabu apa description ro ya kan link kenang mapin suk mapin link te ge jinon kam ka pay skill ka de no ka pay skill jong kane ka de kane ar 1000 nyospa andu ndrup khanda 1000 shispa te ka starting ka de ar 1000 nyospa plus saki allowance kin ai si allowance kini kita jinon kam baro te kan kham kiu hi kan poi si ar punyel na ar pral am poi ro skalai poru ta saka age category kan bawa kita bakwa apply kasnem ka day between 21 years to 27 arfoi hadu arpunyo snemo kan mau te lada plus lang bat ka age relaxation ka balong sans name te kamut kan long no life arts name between 21 to 32 years hadu life arts name kan mau hadu life arts name la plus bat ka age relaxation te kitu ki brang de hapo ka life arts name ki la apply ka educational qualification gede belong pass class 10 amlelei tang lapas lara fil kawer amlelei tang ba fil aq class kan mau ba kata nomor ba kibun bhai bakali bat pindon kamru bat ka valid heavy vehicle driving license kini artli dipindon kamai ka heavy vehicle driving license nomor ba kade jong post driver claim kane pinom yo mo kan mau ba nomor ba la de ka por ba yu bit lapas lut baro ndre pindon driving license te kan man toy fi taka age relaxation ngada ban partai te plus 2 adu life arts nem te kila ban apply dengan adap tu ka age relaxation du sans nem katul abiang te ngala ada partai lot gitu sak age non kam okey saya ka height pada physical standard test physical standard PST te namta ngin pe bijarak namta ka na northeastern state of Meghalaya katukam daerah ngide tang Scheduled Tribe okey number D apa ya number D mo. All candidates belonging to the scheduled tribes hailing from the northeastern state as above and left-wing extremist affected district. Te kane mo ka haj kane ka de nam ta ki northeastern Meghalaya ka habang ne ka scheduled tribe. 160 nam ta ki shenrang kan mau 160 haj ka de 160 don tang shenrang hi kham tho kan te shenrang. Ka haj ka de 160 ka chest bade 76 expanded bade 81. Kan mau 160 ka nam ta ki ST tilda pidon ne kata 160 te phila ban apply tum don kam how to apply apply online batch lingba kane ka website www.recruitment.itbpolice.nic.in dengan sabu apa description nam ta kane examination fee mode of payment kane don kam ban siu nam ta ki SCST kan mau candidate belonging to UR, OBC and EWS Kediri applying for this recruitment will have to pay 100. The candidate belonging to Scheduled Caste, Scheduled Tribe and ex-servicemen are exempted. Exempt mudba, mdan kamban siwi katu free. Mdan kamban siwi mo kan mau. To kitul adap, the selection process bele kaya kumno kan mau baik ni.
Tekan don shua ka phase 1 kan don shua ka jingmare kin phamare shua khandrus pa meter 1.6 km ke khandrus pa meter pihak an pendep hapo ka new minute live ho second te kan don sa ka long jump ru pihak pendep ya ka khatwe fit kan ai lai teli chance pa jump dan kan don sa ka high jump dan lai stang fit stang lai chance tur kan ai hangnem nun kinam ai ma ka dei tangka qualifying in nature kan ai mang ya kan wan sa ka physical standard test phamare shua pa yuswa sa theu ya ka jingjrong ya ka haj ya ka weight ru ta bro dan ladat mang ta la pipas pin poi ha ka phase 2 ka de exam written exam gine te ha ka te written exam ka de shispa mark te kidon ka subject ka general knowledge mathematics hindi english related theory question mcq kene ka de spang kam driver ben marba ka trit ka de jonga ka driver te bhap nang ris rupo mark spang kam driver bhap puli bha spang ka driver te ka pas mark pade nam ta ka ne ka de live ho line nam ta ki SCST ka de live percent ngut ba live mark bhap yo na ka spa te ka por ki IR kan ta kan mau ba ben kret la pil apply gini kini la don me ha ka po website kan mau wan check da dap long tu pade la pas ke exam kan poi sa ka phase 3 haka phase 3 kadega verification of original document kinsa verify marma katuk porba yu kinam verify shwa verify hadin te kisa verify ka documents kung baro dan dala biang documents sum baro documents ki baron kam ne educational certificate baro na du class 10 ter baro kan ba fidon the date of birth matriculation name ter driving license back in check hadin ngai ma apor mara kinam check driving license kin check hadin kin check ka valid heavy driving license ada pidon experience professional and experience certificate ada pidon ya ka ST certificate ketudon kam and then don kam ka domicile certificate issue by local revenue don kam lane la pidon pan card ne aadhar card ini gitu voters card don kam e bhapan biang tu mak ma domicile bhapan apply then ada bang tap de kala verification kan poisa ka practical skill test kumba phi le ka test kumtahi de gine bilen phanya agan Candidate who qualified documentation will appear in the practical skill test. This test will carry 50 marks. Kane kare sanpo mark nanta ka skill test yung pi. And qualifying marks for all candidates irrespective of categories shall be 50%. Kemud na ka sanpo mark kadim long arpsan mark di benyo na kane ka skill test kane. Arpsan na ka shispo bihaban. Arpsan na ka sanpo. However, practical skill test will be qualifying in nature only. This test will carry 50 marks and qualifying mark for all candidates irrespective of category shall be 50%. Okay. The criteria practical skill test is as under. Tekinel ada batang lagi all checks before engine, sun mark, smooth straight, sun mark, vehicle uphill, downhill, sun mark, technique of overtaking, sun mark, use of hand signal, sun mark, eye mark lah kejong on page baik ni. Show courtesy and consideration for the safe and convenient of other road users, sun mark. Knowledge about mandatory warning and informatory road signs, panggil road sign, sun mark. Knowledge about motor mechanism, sun mark. Kumta kabaro long sun po mark. Then la dap kini baro pada kisah pan mi ega result te kiba mi haka merit list kinsa yo im time. After completion of practical skill test, merit list in each category namely UR, SC, ST, OBC, W and XY will be drawn. Kinsa pan mi ganyam ta kini kategori baro ba. On the basis of merit, the candidate shall be shortlisted for detailed medical examination. Dalam merit list, kan siapa yang katakan detailed medical examination, ladap nang tab pada, bisa check pada, ladap check nang tab pada, kan poi banyak kalau poi phase 4 detailed medical examination, ladap nang tu check nang tu, telak ban share reject, lah ban nang you, kin poi yang saka review medical examination, then harum ta, ladap ta, ladap lo dikene baru, kemudian bah, pilih jawab baik, lah keempat ladap ya kan nega medical detail medical examination ba film part tikana banyo hadud la dablo dikine kun ba layo eka joining report joining order temut ba layo ban join nya ka post kan te gitu ki bokwa ban apply second mau ban apply ka link ngan sabu po description ka debi class 10 pass don kam ya heavy driving license ki bokwa ban apply nam ta kane ka post kam sipai po ITBP ke bere jong ka constable driver etang gine jemptip kuleshun